ព្រះគ្រូវចរញ្ញោកោសវណ្ណរាគង់នៅវត្តកេរីសាគើហៅបង្ទិលឃុំទូសភីស្រុកអូររឹងអ៊ូខេត្តត្បូងឃ្មុំសូមរីករាយព្រះសម្ដាប់និងស្ដាប់ដោយតទៅ តសវិចនឹងអហង្សសទ្វាលឺហើយនៅប្រសូសៀងស្នៀងប្រវិជារបស់ព្រះអនុហើយព្រះអង្គបានមានសំណពោខ្លះបញ្ចេញនៅសូសៀងស្រៀងប្រវិជាជាកំណាប់ជាបែកជាបាត់លើកឡើងមកបច្ចៈច្បាស់ច្បាស់មួយមួយងាយស្ដាប់ស្រួលស្ដាប់បរិស័ទងាយនឹងស្ដាប់យល់មិនពិបាកក្នុងការស្ដាប់ប្រមាណទេ ឥឡូវនេះកម្អោយខាតម៉ោងខាតពេលខាតវេលាច្រើនក៏ព្រោះថាម៉ោងហ្នឹងការសំដែងបទធម៌ទេសនាថាម៉ោង4ឥឡូវនេះ4កន្លះជាងទៅហើយញោមគេបើយាយយីតាតាយើងឯណែមេឃលងឹតពពកបាំងបិទស្បៃរាត្រីក៏ខិតចូលមកដល់ត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញគេវិញផ្លូវដើរចុះទឹកស្ទឹងហ៎តែទឹកហ្នឹងក៏ហៅអីចេះយកព្រែចេះណោះដើរនៅសក់ទឹកអង្គេនៅ ចកានៅសេមិនដឹងតែស្ទឹងនឹងព្រែទៅវាខុសគ្នាល្មិចទៀតណាញោមណាឲ្យដល់ឥឡូវនេះសំឡេងធម៌ពលុបពលុបនេះអាត្មាបារម្ភយាយយើងឃើញចាំងចាំងស្មានអាខ្នោះជាតិលោតប្រងទៅរត់នោះបញ្ញាប់ឲ្យដល់តែទឹកប្រងលងឹតឈឹងបាត់ជ្រាបណែបារម្ភអារឿងនឹងមួយទៀតណាញោមណាអញ្ចឹងកុំឲ្យវែងឆ្ងាយឡាយកាន់តែទៅខ្ញុំកណាសំលើកបញ្ហាកម្មមកសួរប្រគុណជាម្ចាស់តែម្ដង ពីព្រោះថាបានយល់ព្រមឆ្លើយតាជាអនុថែទៅហើយចឹងខ្ញុំកណានៅក្នុងពេលនេះមិនទាន់ចូលទៅក្នុងធរឯណាជ្រៅវែងឆ្ងាយឲ្យញាតិញោមស្ដាប់ដល់ក្នុងបុណ្យខួបនៅឡើយទេកលែងឃើញមុខឯណេះខ្ញុំកណាឃើញថាទៀនពីដើមកំពុងតែឆេះជិតអស់ហើយដូចជាពាក់កណ្ដាលទៅហើយ ឯមុននឹងបរិស័ទខំប្រឹងកេះដែលកេះអុជទៀនឆែតឆែតឆែតនៅតែមិនឆេះសោះ ដល់ឡាដុតទៀនមិនឆេះគាត់ទៅបែចង្ហោលប្រលុតចង្ហោលឯណោះចេញទុកនៅសល់តាទៀនឲ្យឆេះអញ្ចឹងខ្ញុំកណាសុំសួរព្រះអនុថែថាអ្វីទៅគឺជាទៀននោះអនុថែសុំនិមន្តឆ្លើយហន្តេធេរៈបពុត្រមហាថេដល់ចម្រើនចឹងមហាថេបានសាកសួរទាជាអតិបុច្ឆាពលគឺសំណួរខាងដើមឆ្ងល់ពីទៀន តើទៀននឹងមានសេចក្តីយ៉ាងណាប្រគុណម្ចាស់សួរអញ្ចឹងខ្ញុំប្រកាសអណាប្របាក់ឆ្លើយមិនដឹងតែប្រគុណម្ចាស់ចង់សួរទៀនអីទៀននៅខាងមុខឬក៏ទៀនផ្សេងសំនិមន្តបជាទៀននៅខ្ញុំកណាចង់សួរនឹងចង់សួរទៅអនុថែអំពីពាក្យថាទៀនតើអ្វីជាទៀននោះប្រគុណជាម្ចាស់សំនិមន្តឆ្លើយ ហន្តេធេរៈបពុត្រមហាថេដល់ចម្រើនប្រគុណមជ្ឈមពុនប្រគុណមជ្ឈឆ្ងល់អំពីទៀនតើទៀនមានសេចក្តីយ៉ាងណាពាក្យថាទៀននេះបើនៅក្នុងព្រះពុទ្ធដីកាព្រះពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់នឹងប្រកាសសម្ដែងពាក្យថាទៀនទៀននឹងជាភាសាបាលីយើងហៅថាទៀនអ្នកប៉ុន្តែទូទៅតាមភាសានៅស្រុកយើងហៅថាទៀនទៀនចឹងទៅ តែយើងប្រែងាយស្ដាប់យើងប្រែមកទៅការឲ្យការថ្វាយការប្រគេនការជូនសំនិមន្តជ្រាបការឲ្យការថ្វាយការជូនអនុឲ្យថាទៀនហៅថាទៀនចុះទៀននឹងមានប្រមាណយ៉ាងដែរអនុថែសំនិមន្តច្រើយផន្តេធេរៈបពុត្រមហាថេដល់ចម្រើនទៀននឹងមានច្រើនសំជ្រាប តើច្រើននឹងច្រើនប្រមាណយ៉ាងបច្ចៈឲ្យខ្លីមានខ្លីទេមានតិចទេអនុថែសំឆ្លើយច្រើននឹងគឺរាប់បានសំជ្រាបបើរាប់បានសំនិមន្តរាប់1 2 3សំជ្រាប 1 2 3ស្ដាប់បានរាប់លេខចាំបើកណារអត់ចាំពីចំនួនលេខចង់ដឹងពីចំនួនទៀនតើមានច្រើននឹងមានប្រមាណឲ្យអីខ្លះសំនិមន្តរាល់កណារាប់ប្រគេនបែបត្រង់ដេញខ្លាំងណាញោម បើមិនសិនវិញក៏ពងតឡើងខ្រាខ្លាំងតឡើងកំឡាំងនឹងខ្លាំងណាស់បច្ឆេះបែបយើងចង់ហុយផ្សែងតិចតិចចាបែបអាត្មានឹងប្រំភ័យឲ្យហើយបែបដល់ចង់បញ្ចប់អីមើលទៅប្រគុណម្ចាស់ហើយព្រះមហាថេខ្ញុំប្រកាសរណានេះឆ្លើយប្រគេន
Bịa thật tiên nín cứ bà mau tờ ca áo ca thoái ca bà kín ca chùn. Nước khôn ông cầm bí bà quốc xa xa cầm bí bà trai bạch đọc. Đấy bà sập chạm mà ní. Mà cốt lô ca bà xam bút bà ông trung trang bà ca xâm đáy thầm miên bí bà ca. Tì mũi lục áo chmu thá à mi xạ tiên. Tì bí lục áo chmu thá thom mà tiên xông nì môn triềm. Tiên miên bì giang cả nà đạp bàn tam bất mên mình chết thì à nụ thái tại trong viên là nhóm. Nê trong chloi cách viên cách đâm cách viên cách đâm. À thầm mát không là tập bà hai chứ mình chết hơi mơ tớ to lắm. Mà nhìn nhô mơ giang sống say ở trong nụ tì mùi bóng đúng không ạ. Vâng là tam bất cách cho cách lên kiểu hồ cả lên buôn nó bây bộ mà vinh ta là đâm tà miên bì giang. Đó miên thò mà tiên mũi miên là mi sợ tiên mùi. Tao thom mà tiên nâng thom mà tiên giang na à mi sa tiên nâng ban sẽ đây thả giang na ta bà con chi mà cha à nụ thai xong để môn bộ sài phan tê thê rạ bơ bất bà mà hà thái đê chùm ra ơn sa thủ vô hay sa thủ sắp bà rọc bà xây tương lai cử rụp rụ à lâu mà hà thái rụn mau tiên à bao xùm nu hình chấm cơ tơ bì rụn chlòi tơ mình chênh hái chong mình chênh hái hụn mau tiên. Tại bà nhu nhiệt mà chàng tiến bà kênh ấy xin bà chạy buôn phê thì chạy ấy bạch mà rôn màu thế. Làng tờ lơ mà tấu bởi đào vật, làng tờ lơ diên chùm nít đào vật bạch lịch à nụ thai khang vật sao vậy này bà ra. À lời khu nhóm bà kà rà nà chlòi bà kênh tiến. Tiến vì miên bì bà kà, miên à mi sợ tiến nó mùi. À mi sợ tiến bà mau thạp bàn tờ đó bà chạy tương lai buôn nằm ổng. À mi sợ tiến nó. Bạn đó phải cháy tương lai bốn miền chơi và đạp phải cháy. Cứ đường xe liệt bẹ nó mũi, miền bần là bạn ta phải cháy. À ha xâm rạp bơ được phút nó phí, miền xây na xâm rạp phải cháy. Tiếp xâm bay cốt xa la bà vỉ hiên nó bấy. Cứ liên là phê xử chạp phải cháy, thân em xâm rạp chia bà rụt. À nâng cứ xâm náy tới à mấy xa tiền này. Đó là phê thăm mà tiến xâm náy tới lưu ca cháy thò. Ca xâm tay thò. Đôi khăn nông phê ni. Nhóm bà kà rà nà tặng bì bà ông cầm bông tay xâm đàn thò. Xâm đàn thò nâng ấy chú mua thá thòm mà tiền. Nè nhóm. Nhóm ơi. Lâu ấy. Nâng cầm bông xâm đàn thò nâng ấy chú mua thá thòm mà tiền. Mà chắc bông nì muôn bà kà nà mà chắc bì bà ông ấy xâm đàn thò nâng cư chú mua thá. Chỉ nè cháy nơ thòm mà tiền chùn dây chùn ta chùn là cha chùn đồn chí. Chúng ở lúc lúc bọn lúc xây phía cực tử dụng bàn chú rút được khôn ông ca sạp thó. Chúng mua thái chạy thòm ở tiên nẹ bằng riêng thòm. Nẹ tu miên nẹ bình bật đau ra hốt đó. Lúc ở phúc nè mà đai tu miên con của cha chô được khôn ông thòm ở tiên này. Nhưng bà kà rà nà chlòi bần này. Phải bần năng mặt đăng tư rư không. Bà trâu dơ cho bà khâu chlòi làng vinh sạch tờ nẹ xú xôm triều. Sa thu ở dụ văn nạ sọ khẹ bà lẹ bà quân chìa mà chà nụ thái chlòi ọt khá ọt miên khó ọt miên khóa ọt vén ọt khlây là môn sạp. Nhiệt nhóm có sạp ba nằm bì ở mê sạ tiên cường trô trung chìa vất cường bò rộp hộp áo sọp chìa vất nóng ở ruộng nơi bàn. Bà ông lơ thảm miên bà chay tương lai buôn. Hạch mân tập bà nó miên thò mà tiên nè ca sạp bà thô bần dô thò nè nôm thò áo bà rung thò. Nóng cô bóng áo chmô thả tiền đai, tiền miền bì giang bọ sạch bạch nhóm cả nà bên cháy như nhóm có sạch bàn. Bọn thả tiền nóng nhóm cả nà bàn dù là khôn ông thua khôn ông vì nây. Bọn là lấy chết tầm mơ tiền khẳng mục đẹp đọc chè nè. Nhóm cả nà chinh ngò ta hết ấy bàn chế bò để xa tầng dục chết tục đặt đọc tiền ở mục hệ tê nâng mà lẹ. Ta tiền bì ta nâng nè. Một năng khuyên ta đốt một chai hơi phẳng ta kê kê một chai hơi nâng bay tầng hai chân ôi tiên nâng chai. À lưu chí ngò làm tích mưa là nụ thể. Bao tiên nâng á, nhiệt nhu mà cha đam tiên bà thiên đam bôn bò đề sát mân đốt tàu ban đai rồi tê bì đam kháng mốc xong để muốn chơi. Ta xa quá chờ năng à hàng sật hóa ban lưu. Nếu thế đại ca pra mà hà thay lực chia xùm nũ xua màu tiên à. Ngoài kỳ rừng tiên được hạ mục. Ta kỳ ớt đang bày ấy. Bà ông ớt tí bàn ớt. Vì xu khuyông gần á mạch đấng vì tôi xu nè ớt. Vì tôi thì xu nè ớt rịp chóm bàn bàn đấng. Vì phố quạt nè ớt rịp chóm quạt đấng miền ca trông trông. Đạt viết chìm ca khoảng tư miền tiên nó sẽ mẹp nào. Hãy khi nhân mến nhũng. Rò cam vị thi bôn đường ớt ai tờ miền tiên đông tờ ớt chá.
bầm ớt cao để không rịp trong chặt cháy. Xong bây tập xong phá ông khá đau giang mạch cả đấy. Xong bây tập xong phá ông cung nữ cung sốt môn cung tì xa bạch như cả đấy. Bằng hai bằng vai từng hai lần chánh ôi tiên ôi bàn cháy nhộm. À sao ôi chấm đập hiếm này tí đập tí tha đấy. Ôi hốt đó ở tiên tầm ôm tỏ ở tiên lục tì hình ấy chẳng hợp cho là lục sốt môn này nó chẳng hợp cho là. À mấy cơ anh chẳng ý bạch như nhung sổ sạp nó lực tiệp phong hoa phong ấy phong. Hãy không từng hào ta áo chăm cái ôn tiên, ôi tiên là loa tiên cao tiên. Chẳng bởi chạy nhiệt nhu mà cho bản tích. Cả bầu chia tiên ít mùa tháp bởi tì bầy. Dương tập xa từ tam cùng pi bởi xấu chuột nè khốn tì bà tu hào tích chạy khẩu tù nè ngài. Nè ai cường bầm phlư nè ai bởi tiếp mùa tháp ai cường bầm phlư nè ngài. Ai phânết đó ai cường phlư nè ngài. Chẳng nè ôi tiên nâng đo quân bà đất tà nạ trái bùi cử chọn bàn à nì xóm bùi cử chọn bán miên bà nhá pha bà tí ở miên phânệch phử. Mạnh chăng nhô mày? Nhô mày? Lâu ấy? Toàn xú bài một toàn chào gì nữa. Đợi xú chẳng bài chào nhôm nhôm đăng quần sơ chú ngó. Vì bùi tì quân quát xó dạ xa tì rành chẳng. Đợi chẳng quần sơ chú ngó bà mạng. À lấy bộ phai chú nhiệt nhôm tập xanh. Thầm ơ nhiệt nhôm bà cài bà can dù khóc. Đạp tôi nói nhũng, cả ôi tiên nó phải xa hỏi. Cả ôi tiên ít ban, à nỉ xong, cả ổng phí ca bố chìa bởi tiếp đọc quân bà đặt tà nạ trái hỏi. Bắn tài, xu tầm ôi ban ớt, tầm ôi của ban đại nhũng. Có nó đã tăng ôi là ô mơ, trong tầm bạch ôi của ban đại. Dường mơ phóng bố cả lạ tì xạ phê và lia khóa vì ngay khá đau phế nhu mơ thoa mạch bát và xoan ngài chá môn cuông này lưu tiệc xong bay cuông khá nông rúng. Khi từng hào ta ấy, ta mà mong phí mong mà nè chẳng rớt xo đi riêng khá luôn nè. Đoàn chân tiên ní, mình bạch ôi cổ bán, rứ có ôi tam cả lạ tì xạ xoam cuối đầy nhuông kết thác ôi phía em này tì dây nhân tử. Ôi đọc này tì dây chân máu, hả năng chân ấy dùng. Phân ai ba cả lê tư sở mai đào mình, sở mai cha cha, sở mai ta, sở mai dây, sở mai ta tuốt, sở mai dây tuốt, sở mai ta lút, dây lút ấy nó. Sở mai đám cái thở ta ôi chơi. Vì phụ tham mà cả thập tì xa nà, vì nó ạ miên ạ kì xa ni đâu trả lời nè. Mẹ nè nhôm, ạ miên ạ kì xa ni, miên bù, miên phương, miên khoa, miên ấy đưa dương ạ lời nè, ạ miên đi. Miên là chẳng kiêng mang xong mình tiên nè ngọt mỏng. Mẹ nhôm, đoàn chẳng cái thảo ta ớt, bàm ớt tiếng như mình nghịch. Mẹ nè nhôm, đằng dây mơ mục ta mây kinh ta mơ mục dây mạch kinh nhà cha mơ mục lục mạch kinh. Lúc còn mơ mình kinh ngất cho ngất lại. Mẹ nè, chẳng xa mây đám thảo ta ớt chơi. Đảm bây giờ bàn phương xùm hữu lực khăn ông ca xùm tay thoa tì xá. Và đó bọc thăm mà cả thức xùm hữu ta đào ta dây tầng lái xùi mơ khía tờ vinh tờ mau chứ. À nâng dân dũng xùm mây đám thử tờ chứ. Bọn nợ phê xùm mây ca phát chập bán dương miên phương à kì xùm ní miên phu miên khoa miên phương xa khúc bà cá. Dương khoa nà đạ tăng đưa của bà nè. Rưu của giác hào nha ôi thấm tờ phía em nè tì ấy bay nè tì ấy bán ở ông chết. Mình dân nhôm ná. Cầm ai không đọc không chôn khuya không đáy bán ôi đừng mơ chết. Chẳng ôi cho việc bán tì tới bà loạt tới đàm bây đạc cần hà lời lúc cầm ai bạch như. Nhớ không? Cầm ai bạch như cầm ai ở cha cầm ai bà xong. Cầm ai bà xong lúc đá lúc bạch như tìm sao bán vô ấy nhú. Tìm phê phún phê phún. Sốt thoa anh chẳng lấy bộ đau hướng bạch như cực khi ấy. Khi ba sốt muôn về nhà nà đi. Tại sao kê xam phút thế. Và chạy dân tao ấy chọt sắp khúc bạc ca anh chẳng tự. Chẳng khi ông bạc ca là ná chlòi. Bạc kê lúc mà chắc pra mà hà thái. Đừng chút đòi nhiệt dung bạc phây tương lai cực rục thà. Tiên ní ớt cổ bán. Mình ớt cổ bán này bán đôi khỉ. Bạn ảnh dung không biết mấy ớt thường pi bay này tí. Thì anh này tí của bán này. Đang bây xử mua dương đạo từng hai lời. Thì chạy nhung nhung này sẽ làm thua. Bạn không biết từng hai lời đắt của sâu. Mẹ nè nhung. Chẳng sâu đôi từ khỉ. Bạn xong của sâu là cha của sâu. Ta chi của sâu. Mẹ nè. Sâu sạp đôi từ khỉ. Chẳng khi nhung bạc kẻ là ná. Chạy bạc phần này. Bà lư xong bà con mà cha chụp chánh bà khoa vĩnh bà con mà cha em phóng xong thì mòn trìm. Sa thu, sa thu, sa thu. Ở nụ thái bà ông miến bà nhà khliêu khla bà dô chắc bà nghi sạp là nhóm nạ. Bà ông bàn bà chạy hai tha tiên ni. Đốt cỏ bàn, mần đốt cỏ bàn. Bà ông bàn lược lang tha ca ai nữ bà tiếp chmô thả ai nữ chạc khô. Cả ai nữ bà tiếp chmô thả ai nữ bình lư. Bốn tài. Pê đi chì pê là ngất tê. À. Lư ta vô mơ khía khơi bàn ta. Đừng tới dây nà mục hệ dây nà mục chù ta. Chẳng bách đọt tiên thử ấy nó.
nâng á anh chăng đốt cỏ ban mình đốt cỏ ban đó tiền nâng ắt bao nhà hà tê chỉ tu tư nhận nhôm là vui cho chất tục đã là hưởng tiền nâng ắt là vui hưởng lâu đang sọ chồng ngọt thì nè ô khi này đây quả đang ào thông phong đấy nhôm á ô anh chăng sầm đai thua nó mình bật tu tê nó sầm đai nhỏ nhiệt nhôm vô đối bằng à nụ thai được là anh chăng ta ca đốt tiền bồ chia tiền cho non đau việt miền phương tới thở đốt bằng phương ấy mơ khi này khơi ấy bà sư thá nè ơi bà tiếp mua ta ơi bình lưu hình nè lưu tra tay sư bay rồi trái việc khách cho mốc băng bất ọc rồi bình lưu tặng lai tặng bốn quý lô sao tặng phúc ngửa ngất kẻ đọt mà ơi về miền bình lưu chốc ba à lơ miền bình lưu phư ta hơi chạm bách đọt tiền thủ ấy tu bay chi mặt đọt tiền có miền bình lưu đai có chạc khôn nó việc cao lãng mơ khơi đai nè nhóm nè nè tử vô chăng nè ờ chẳng sợ thua sốt môn cả đau tiền nâng cả đau thuốc nâng cả đau đốt cỏ bán mình đốt cỏ bán ở ba nhà hà tê tích ngon tê đi côn cho bôn cả na vơ bà bôn nam lấy ba mình đốt tiền mình đốt thuốc cả na mình bàn bôn này nhổm khá ngon chẳng tiết á kì đốt thuốc nó kì hâu này ni hâu này nô ôi mau hâu tê và đa hâu ấy ở đăng lư hồi bà cả nam bàn hâu nó kì mình đăng lư cả na mình bàn bôn đi côn thả rương bôn ni mình men ban là lời tiên nâng là lời thuộc lời bôn ban mình ban à sai từ lời chê tần na lọ chê tần na sát chê tần na cứ cai chồng ren cai về cha chất ở phù phong ban cả na pe nu bôn là cai miền cho bà nhung thạch nhung cả na bà đọc tiên là ban bôn này đi côn bà tiên nhung đặng là lời bôn là lời tiên nâng là nhung na đốt on hột hối đau tiếp còn nữa tọt ban bà chất bị cho chập pe tại bà chất mình cho chập cho môi tiêm cho môi thuốc mình đốt cả bán và đôi chất dương sát của rốt bồi chiết đó bà rốt tà nạ trai thì hơi ông mình thật đốt nâng bồi chiết đó bà rốt tà nạ trai nè bà rốt tà nạ trai nâng mình ấy khá nè trai nâng bây nó rốt tà nạ tặng lại bây đó đông là đông miên bà phút miên bà thua miên bà xong chẳng đốt nâng bồi chiết đó bà rốt tà nạ trai nâng lọ hơi bồi chiết bà phút nâng lọ hơi bố chi bà thô lò hơi vẫn bà nhông đọt tiết ọt bao tạng háo xong cả rõ tạng nạc đang xong bí tạc xong nế bố chi ọt này ọt là ọt tiết ọt xong cửa tê nà nhìn nhông dù là chăng à lời ní chông cả nà bà thêm bà mạng bà nế áo nhìn nhông dù chăng bà to tạ tiết tiệm tôn cho mùi nàng ca ọt tiết nó rùi hơi tiệm tôn cho mùi nàng bốn đai nhìn nhông cao sạc đây chỉ là thà vừa bốn nó bà con chỉ miên sở thiê chỉ là thà mà hơi chẳng khi ông cả ná chẳng hóa chỉ tu tư bò để sát ở tuần dô cho ba ẩm bí bịa tha sở thiê chẳng cả ná chẳng hóa bê khlang chút nhiệt nhôm tử ná nó có thắng cả ná ngay nét miên sở thiê ná để cô nơi cả ná dô bà chạy nâng tử chô bốn cò sang lô cả nâng đọc mơn nẹ mà liên cả ná chô nâng mập con đó là cò sang ở vót của cả ná miên sở thiê chẳng khi ông cả ná chẳng hòa bí bịa thật sở thiê chẳng ai ả nụ thái bằng chế ở chế băng bằng tích tờ mơ tiên mà chẳng tạp bịa thật sở thiê ban nây giang ná ả nụ thái xong để môn cháu hoàn tê thầy ra bộ phật pra mạ hạ thái đòi chùm ra ơn kì nhớ xùm nú chê tờ thơ lạ mơ xúc chìa chân trai à phật bì tì mũi châu tì phí phật bì tì phí châu tì bấy tì bún tì pra mạ bạp sơ xìa ra cả lãnh ê quang à bị bố mơ tới xa đi cá có riêng châu đê chê thơ mò nì xa đi cá có riêng châu đê xe cho nó có châu tà nông không mô mì nó có bạp hờ lan bằng cơm nè hãy ta dây tầm nớ bạp chọc đáy chọc cho kê hình tê chơi hãy khi nhu mà chắc bốn nơi khả mốc á đạp thua sơ phê chọc chọc đáy nhu đạp đáy chọc sân á nhu nè hãy bảo prai chương bán prai cho nhu mì bu à tham à tê sá tê kê mê chá bôn côi chọc chá kê chọc đai dù bê nhắn thoa nhắn phẩm chọc đai vì phụ cà nà bê chọc đai nhắn hờ ê văn nè sừng khai play chẳng hả nà nhũng nhũng đặt đai cho xanh tê nhũng chọc đai dơ nâng ông côi ôi tê sá đạp dư lê nhũng ná nâng ai đi cụ cha quý đúng con côi xú hê nế côi chật phía xú tê chá ná nâng ai chấm cư tha Brahmaha thái ban sạ xú với ông phi sự thiền nhật dôm nè thưa bon cát ở sài nè sự thi nhật dôm ao tiền cát ở sài nè sự thi mà cha tiền thằng ngày nấy chậm nay trọc thôn lời cạ vàng trai đời xa nấy sự thi chặt phá
xong đôi phía xa và lấy đại phụ quốc dương mà chắc vọng trung trạc và ca xâm tay cho sở thí phục vệ cả mang tiền năng. Nè ao tiên cát ở xây này miên sở thí, nè thư bôn cát ở xây này miên sở thí, nè ổng quý sạp thoang cát ở xây này miên sở thí. Mình chăng vô mẹ? Vâng là sở thí này chưa bị xa và lấy tay bởi dương prai từ tam phút khá đề ca, phút khá ảo vát ở bác bác xa mai xa phút. Prang trung trap a ca sâm tay thái sợ thi pra mạo tờ ca chưa chim mân po ca chưa nè rưu chim nư chẳng sợ thi pra mạo tờ ca chưa rưu chim nư tay bậc nông một phút sa sna trừ prokop a sài tay pa nha chẳng sợ thi pra tờ ca chưa tay ca chưa nô prokop tay pa nha chẳng kyong pa ca ra nát chlai pa kin pra mà hà thay bản ách thay sở thiết pra mau tờ ca chứ chùm nữ bà cốp tờ đầy bà nhá xong tin pra mà hà thay đi môn bàn triệu sở thu sạp bán sở thiết pra mốc thà ca chứ nấy ca chứ ca miên chùm nữ tử ta bà cốp tờ đầy bà nhá chân khiông cả nà cho ta sở thiết bà cốp tờ đầy bà nhá nâng sở thiết giang nà ta ớt bà côn chì mà chắc xong đi môn chlòi phân tê thay ra bờ bất bà mà hà thay đề chùm rán sở thiết đầy bà cốp đầy bà nhá miền buôn xong triệp ta sở thiết miền buôn ốc ở vây khá xong riệp rò phân tê thay ra bờ bất bà mà hà thay đề chùm rán sở thiết tăng lại buôn ốc tì mối lục ai chùm một tháng càng mẹ sở thiết tì mũi ca mẹ sở thiết, tì bí vì ba cả sở thiết, tì bấy xâm đau tờ lơ ca mẹ sở cả ta sở thiết, tì bốn tờ tha cả ta phô bô thị sở thiết xong đi mòn triệm. Sở thiết miền bốn ca mẹ sở thiết vì ba cả sở thiết, ca mẹ sở cả ta sở thiết, tờ tha cả ta phô thị sở thiết miền bốn giang. Sạp bàn lưu cho bìa xa bà lây phông phông băng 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 nhiệt nhôm khá nhôm gần ai nôm đờ sạp bàn bàn lưu ta cầm giật thiê cầm giật thiê cầm ấy giật thiê nông đi côn cầm con gần ai vừa cầm mà tố à nông miên giật thiê đây cầm nơi nông thế giật thiê nơi nông thế ấy chăm khá nhôm gần ai trong su à nụ thai âm pi cầm mà giật thiê ta giật thiê dàng nà đáy bạch chạm mà mứ xa mà ra tầm niên đi môn hàn tay thề ra bơ bất bà mà hà thai đơ chùm ra đó là anh chăm chê ta nì môn á. Đó là chá lời tư mình bình phê tư mình bình sự đấy hồn màu tiền. Chấm ngày nè, bà tiết nè bà cài xu ở nhũng. Tăng mà hà thái nè xu cơ đô bì xu ở mình. Đó là xu bà giác chăm cà lây nà khu nhông cà nà ọt chế nâng chá lời khu lùn ai nha. Bị phù mà hà thái mơ tư nì môn màu mênh bạch môn chi lan con nè. Nè môn chi lan bạch mù chú hê xâm nô nâu tưởng ốc. Xong bây tới chỗ vì thong giếm của nơi khốn ông là này. Đó là nụ thay quạt sao vậy nế chi mà tàu đúc nhũng. Ta lẽ khá đúc khá đá nó chú đúc bói bói à chầm lói để chăm hơi nữa nghe nhũng. Chầm lói để hiến chăm hơi mà bị quạt màu prong priếp sma là đây chăm cho lói nó bạp chú chênh cơ lai. Chồng tây tiết bạp tùa thua của con mẹ chắc khám hà nẹ là ca cao nữa nghe nhũng đó. À lâu của con mà chạc xua đi ra. À quay tới ca mẹ sở thiên. Ca mẹ sở thiên được khôn ông tin ấy cứ miên chùm nữ miên sở thiên chưa từ lưu căm. Nã nhóm dân chưa từ lưu căm. Ca mẹ sở thiên chùm nữ chưa từ lưu căm. Thầm miên căm mà có nâng căm lọ. Thầm miên bôn nhờ căm ba nọ căm lọ. Thầm miên ba bờ căm. Căm đó là có căm đó lì mũ. Rất cử dương hai mươi tiết tha cậu xa là cắm. Nâng ạ cậu xa là cắm dự đáo. Đại dương bàn phước bà cô đòi ca dự sơ trở đất cái đấy. Vìa cha dự sơ trở đất cái đấy. Mà nô dạ sơ trở đất cái đấy. Khang ba bà cắm dương hai thờ ca dự tôi trở đất cái đấy. Vìa chay tôi trở đất cái đấy. Mà nô tôi trở đất cái đấy. Tầm ổn nút cử dương miền cắm xùm nạp khuôn anh. Nè bà con mẹ cha chlai bà bà nấy xong tiến bà mà hà thái nì môn bàn triệm. Sa thuốc chung cơ ná bàn triệp bàn sạp bàn ta hỏi bà con chi mẹ cha nụ thai. Mình nâng lưu thả tôn ta ai thả chung cơ ná thả ma chi lán bà con chi mình chung xùm nua đi. Bọn tay bà ông nì môn đôi mà tố chung xùm nua ai thằng chung ọc khlác nó xo khlác mình tích tiết toa lụ thai anh chăng ạ. Bân bạch phây đi à nụ thai. Bà ông bà nì muốn mà đo muốn chung cả nà.
Hãy nhóm cả ná mà tâm cao anh bánh mênh bà sân chế anh nốt thay chú xâm nua cả ná rừng mà ai vinh bạch phay hướng ọ xâm nua đi. Ám bạch phay hướng ọ xâm lao đi. Mà ông bánh phay chú đạt mà rừng đạ là nà lâu cho mà ai vinh xùa tiệt. Ngày đây xùa chạy tôi mong nhóm bàn chung nè cả con xùa nốt thay nà nây mà đòn. Ồ chú phay bạch phay mà nhớ rừng đạ là nà lâu bà kê môn nâng tích nhúng lướt bà kê lục tự ông. Chân bạch thạc đỏ xa thạc lạc chú rú sầm nuôi chú lòng chân đi. Mên chú lòng chân mên thạc chết tích chú rú sầm nuôi ọc tư nhung bần tay bạc quân chi mà chá ả nụ thai thoa mà đa kẻ thao bần đất nẹ pra chân á. Kẻ bù lăng đại út đi. Bố mà nụ út đại chết. Rồi nét đây màn chết chết tự út. Nè đôi giả thma chân mông mông măng băng bần đất miền chết ấy đi. Chết là xua bần ông. Hiện tập bạc quân chá ả nụ thai đặng mà vích tòa chú lòng chân khám hạ nhiệt nhu mà lâu nông. Nè, anh chân tạm bất bóng, mên mình chết tên là mươi tạm miệt đăng á. Tiếc nhung tiếc rất tạ thông, khlen có rất tạ thông. Ồ, đặc bàn cháy mà nụ miệt ở rất tạ thông, khlen đặc bôn đặc bành nha, đặc chùm lên về chìa rất tạ cháy. Chân nhìn nhung bạch bà rộng tên á, nhung nè, ngày nè thầm à xua đăng, đâm tạp bà côn chi mà chả mên thông mà đa thế. Lưu ta là bây là bàn dù hai đào tê xin nà bà mang chân nằm lại tam tù sắp ấy phong là bây là bây ná. Hãy chồng cả nà thơm à ngay nè bàn chụp nè là bây là bàn hiền ôn tích đai tàm hiền mọt. Bố chân ngay nè màu sạp nâng cả lây nà ọt chế sạp vô chồng nè bì lô gói ngay nâng nô nhô mơi. Màu bì ọt chế nâng ta bàn cả ôi xua ná bởi xân chì chế chẳng kì mà ôi xua đấy cả ôi chá lao ý nè chế đâng tập bàn đăng thơ bà nà. À lời cầm ai về chứ ngay à nụ thay. Nhưng cả ná khá là nụ thay bà râm. Cái anh bà chá lâu từng toàn ở chật đó ná. Nà bà ông bàn bà chia ẩm bì cam mà sở thiê. Bà này thả cam. Bà này thả bò để xa tặng lai chư tử lư cam chư tử lư. À vây đài khuôn bàn bà bật. Đó tử tì bí vì bà cà sở thiê. Bàn sẽ đầy thả ca chư phò rà bà cam đài bà bật lặng. Chưa ta thư bôn cử bàn bôn thư bạp bàn bạp sang lõ bàn lõ sang ạ krok bàn ạ krok. Nè tầm nâng ta phò rò bò cám cư vị bạc cả sở thí nè nhu nè. Nếu không nông bộ bút đạo sát nà dương cư hình chẳng. Nè nà sang lõ bàn bôn sang cỏ xo bàn cỏ xo chê kê kê chê vinh dân tử khí đấy. Bàn bảo vinh dân ạ. Côn đăng côn mê đo ta côn khuôn ánh đăng côn khuôn ánh. Đó là con nó mà đăng con mai con nó con dương cao bao đó khơi vì mà đăng con mai mà đăng dây mà đăng ta vì phóng việc vừa đôi trong đài. Bê khá là ôi dây hướng mai hướng ơ phép mà mai dây ấy ta ấy nó dập và bạc có bạc bạc lưu đến chết lưu đến chốt. Con nó lưu đó là dương ấy nè chạc tên tích con mới chạc đài ta mà. Ừ chôm dập ấy bạc có bạc đôi ta ta chôm nó không khó khăn như thế đấy. Bà sân chế cả nai dương chế con chế đông lõ chế đông chưa thả ca thư lõ bố lõ dương nàng bán phía lõ bì con dương vinh. Bà dương đông mò mẹ đông con ức con dương nàng đông con bực rút thầy dương chì rửa xoay xe chế nẹ đau môn tùm bèng đào tam. Nè chẳng bà này ta vì bà cả thả thiê cứ ca chưa phò rõ bò cam thả thư dàng ná bàn phò dàng nung. Nè chồng cả nà bà chạy tì bì chùi ở nụ thái. Cảm ơn ở nụ thái đã chồng cả nà chạy tà xuông bóm chùi chá lâu ý kìa nụ nè. À lâu nè ọt ao ở nụ thái hồi khôn xa mẹ bàn dù đi. À lâu nè bàn mà đo tì bây ẩm bì xa thiê cứ cà mẹ xa cà ta xa thiê. Nâng tì bốn cứ bàn tà đó tà tha cà tạ bù thị xa thiê chồng ao ở nụ thái chá lâu xa khai bẹp lây ở nghiệt nhôm dô ẩm bì xa thiê tì bây nâng tì bùn nâng ảy bàn chá bạc phong bà mưu xôm ả rợt tà niê đi môn. Hoàn tay thầy rạ bò bất bà mạ hà thái đô chùm ràn. Ô bò cốt nạ bà mạ hà thái đê bàn bò phrai bòm pinh xịt đây. Ở hốt đầu miên ca bò phrai đừng kê xịt đây chùm nói tì bí cứ vì ba cạ xa thiê. Chưa tờ lưu phá rạ bọc cầm. Chẳng dịch dùm phụt bòi sát ngay nét pra mạ hà thái phong lược lâu ta khu nhông gà ná lọc bay. Khiên ta đào tê. Ta khu nhông gà ná đôi mạ hà thái tha tê nhũ. Bởi ba nà tê núng tê mạ đông mạ cá dù dù bàn kì mòn tê chở nà tê khá bôn khá máu nhũ. Rồi đà bê tê núng chở nàng côi tê. Đại đào tê đấy nhũ. Phải bà đào tê nóng bà bạ tê nà can mê khẩu phong nà ai phong đào tê nóng bà bạ. Chẳng ai tờ tê khu nhông gà nà ngu côi tê. Cái lô sọc đi côn là mấy đào tê hả mấy khu nhông gà nà ọt đăng ấy.
tại khang nhom cả ná cứ coi tê rê chẳng bậc con mà cha bàn su thật nhom cả ná su tạt lọc máu chấm nói tì bay cứ cam me sa cả ta sát thi cứ miền phao chia là bạc luôn miền chấm nữ chưa tha miền phao chia là bạc luôn miền cam chia là bạc luôn cam đại dương ban vừa hái cam lọ cái đấy cam mà có cái đấy cam tầng lại nút dương chỉ nhẹ tổ tú đại khuôn ai nè chậm nói tì bay đang nhộn đây nhộn mà cha bên ngay nắng ban chặt chay bên của sáu đỏ đông một đám chậm nay thuần thiên bị chay lôi cá trăn sần thấp sần thoát ban chặt chay lục pro kha lục say kha chín mốc bị tì chết chín mốc bị tì ngay mình chăng nhộn đó nhật nhộn kha được khang được ca cao nít đề miên sự thiê chặt kha một muôn chưa tới thưa lõ bậc cao năng nâng ban pha lõ thưa ạ cọ bậc cao năng nâng ban pha lõ cọ xong đôi cẩm nạp mà kia lục tay từ bồ thàng nè bồn cứ pha soi chỉ nhiệt thầu bà cứ pha khăm ao bao sầm rấp chỉ vết say pha sập ở tóc lông bạc sơn nóc cao vì cằm đam xoay bè xoay để khuôn ảnh đam xoay bè xoay chia phần trăm bè phai bị đam để khuôn đám bè phai bị đam để khuôn đám pha cao vì cằm để khuôn phở kệ nè nhau nhớ mày lời ấy mày ngồi rồi mày ăn nấu mày chọc cho cái nấu mày sạp bán ấy mà nhớ mày tha mấy sạp mà nhớ hồi đò này đò này đò ca cao mà nữa chàng mà còn đang bán nhưng mà chàng mày đấy chàng đam xoay bay xoay để khuôn ấy đam xoay bay xoay chia phải chấm bay phai bị đam để khuôn đám pho cao bị cám để khuôn phơ nè nhớ chỗ này tì bay nữa dương sang ở với những ban tổ tu pha đồng mà về nhà vì miên rương bắc cả liên tịch than tích sông an ở nhà bị pram hà than tích những bộ say những kia dịch đấy trong chấm nốt mũi đề cao bị cam rồi bắc luôn ai những sập vào nhiều nhiệt pro say chẳng lại group group đây chỉ cam là ó đây chỉ cam mà có cứ chỉ cam rồi bắc luôn ai từ sang từ lúc tổ tu nơi ba và cam lúc tổ tu nơi cậu sau pha bên chẳng lại từng phù nung anh khi ông bà cana thì tiên bị đường cầu này con cù sa từ cầu mũi cho mình bỏ con cù sa này từ cầu mũi nắng ao chim muỗi thác từ cầu nở rũ từ cầu bèn đào chẳng ắt squal bắn mình squal bát mình squal máy mình squal ấu mình squal cún mình squal tốt mình squal lõ mình squal là cọ thì ao từ miền mai cha ao từ miền ao cha nắng nề tê nòm máy nòm ấu từ bỏ cháo con ông bảy nòm mai nòm ấu tới cọc trao được nòng prey à mình tục ở nơi cái tha tục của mình chấm nánh độ chân của mình khác mà nụ chả hỡi lậu của trán tia hộp vợ từ ngang bài đầm toán của lậu à đầm bài từ chỉ ấy của lậu à sầm lo slo từ băng và hấp băng và hũ nó bị ngoan phê chân phê của lậu chẳng từ chết nằng câu này câu nó cái ót bán cái tha tục của mình chấm nánh đấy nòm mai nòm ấu tới bỏ trao được bằng tư chẳng dễ bị cam nắng sập bờ nhung nhiệt bờ say chẳng lại cướp bờ rùm dễ bị cam để quạt bàn thưa nắng với tầm nó to khỉ à câu nén nòm bốc nòm máy sờ máy thì ngày mũi nòm máy chắc nòm ơi chắc lang lơ là tết thưa tầm nát từ can prey bậc xa là ta vò từ can ấy con tôi mà nè khi nhờ bốc tới xong bốc từ này bốc từ nát bốc ấy từ prey từ từ ấy bốc nòm ta nòm dây anh từ không prey cọp chào là mắm á ở trong khi nhung sông tơ đài còn tối lang lơ là tết tơ chỉ mũi bột đài đó là tơ bẹ cần đa prey nó bột ấy nó riệp chạm chặt chẽ đỏ cú đã là tết đã bột mà đây cùi không tin được xong cú tiền cho má sầm nhạt cặp rồi đá cọp bột mũi cọp mày mùi đã là đá đến chết khỉ cặp bông à cặp rồi đá phồng phăng cặp hay cặp tiếp vì hot chụp sần đó là chụp sần câu này nó su bột á bột bộ ai cặp đau thử ai tiếp bộ ý cặp đau cọp giấy cọp tà là bỏ hay nữa à, mấy cậu con quá để trả hỏi tục của mình chùm nánh độ chênh của mình khác chân dơ móc cọp tùng hũ hồ món cầm ai quát bà bạc vi đó là chân hãy ở bộ nó liệt chụp sầm mẹ mạnh tích câu tâu cho nó như mày cậu tiên cho mỗi một cặp rồi đau kia nâng rồi đau giấy kia nâng rồi đau tà nâng đài ấy không ai tối lược từ chỗ mình cho một phong phần là chết đó nè nhũng chết giờ lược chỗ một cặp bẹ tịt tịt những sẹp từ phúc năng khiến
đó là cục nâng khí xua mong ấy à con ấy cặp thứ ấy cái cặp nâng ấy nhung cặp rồi tử rồi sao cặp thứ ấy cặp tục cọp phục ảnh nè nhung cặp tục cọp phục ảnh à mấy cô con anh ấy phục ảnh thì chết tới chả đồ dây chả đồ tả mình giao nhau mày đời giao mấy bà con chỉ cọp đôi dây đôi ta nhóc nhung cặp tục hao miền nam nhung mấy ở phục ảnh này phay giờ mỏng anh toàn cha phóng với phẩm cọp anh trong hũ bia lâu rồi anh toàn cha phóng bài cặp đau tục ở hơi là lấy xuống lên lên cọp lên trong trong cọp ở phúc trong cọp mà đáy thưa ba ở phúc thưa ba mà đáy dớt ở phúc dớt mà đáy vớt tờ lắp một tia bình tư anh đang chăng như mỡ cái nó cắm cứ cắt bị luôn ai chứ mà ba ở phúc nó quạt thưa đa ở phúc bài mà nhà thoa cắm được luôn ai thưa nó bị thẹt tờ lừa câu nó thưa mà lục mà lừa luôn ai như này đôi khăm anh tôi mà những cặp rồi đau phẳng cơ phúc tờ luôn như này chấm sạch đây chấm nói tì bay đến cười như này đây chấm nói tì buôn và con mà chăng chấm nói tì buôn cứ tờ tha cả ta bồ thí sở thi chưa tờ lừa ca ta đằng ở bắc bắc sao mà sang quốc trường mà cha tập bản quốc chỉ bán tập đăng nữ nhây ở thoa tầng lai tầng phù men đôi thoa là mu ta sa kẹo kẹo vẹ tàu ở đây hạ tàu sao mà sang quốc cha sa nhung nhiệt sốt rồi đòn bay đòn mà nó nhung sốt vàng cũng mà đòn nó sốt bay đòn nó đại bảy chiếc khai mà ra phía sai dương bảy thành là mũ đi kệ ra là mặc sờ cá mê này nhóm à thông châu miên ta xa phẹ cầu vẹ tao đọc bảo miên phở phi ông đúc à ra hạ tao bảo ông chỉ bà ra hoàn xa mà xa phút khá xa trông trạc đăng là nhây ở thoa tầng phương đầy bảo bây trường phương bảo ông ạc miên cừu à chà ná bảo đáy bảo ông bàn lời thế này nhớ chấm chưa từ lứa ca tra đăng pre samà samput đại phàm bậc cao đại pan nhà côn phàm bậc cao đại vị sư tử côn phàm bậc cao từ đại maha ca rồi na côn gì đâu chấm khi ông bậc ca rồi na sai bậc phật này sai bậc phật năng bậc đăng tự được không bảo tự bậc côn mà cha maha thai dược trong bảo khâu sai là vĩnh sai tâm maha thai xôm niệm quan bàn triều sa thu bậc quân chi mà cha hà nu thái chlau ất miên khoa ất miên kho ất miên ấy đi cái nhóm cái nào đập tới khơi từ lõi và đã đập và đã mơ mộng mà cha đã bôn sập kia và đã cua khó từ ót sù kia mà nhớ cái nào mơ bọt mà ta chăng mong mình đúng không cái ta đi quân nóng tì du mấy từ ót nè khó từ ót nè sù kia cho cái thầy chẳng mơ tì tiết chọc vào lời nó vâng à lâu mình du bà man chật chọp ấy nhúng à lâu đang khơi tầm mong bà man chỉ pram đọc của môi nhiệt tì chẳng bà này đã tìm xin em tôn đo mà mong đi và chẳng phlet tiết chọp ấy bà ấy chỉ tung mong bơ lại đi chọp ấy và nhìn chung của bà ấy chọp khó con lưu đã chọp ư chọp và à lâu đi chọp cả nà đập ban ông pi sạch thiết buồn giang cầm ao từ ngay nhiệt dùng vô làm pi bón đặc luôn anh bàn phớ cứ vô làm pi sạch thiê cho hàng đào dân môn cả bón bà có cho cơ sạch thiê môn này chưa đặt phớ bón bàn bón từ khinh ông cả na phớ bón để quần bón đặc khinh ông cả na trong xua tả nô thay che mà cha bón quạt phớ bón tẹ cả na nô bà tiên cầm rục khuất mùi chân nằm đang bay ở tư của sao chuôn nhập vô vẩn nhiên là khăn là bỏ ba sẽ ca sông xì nà bà quạt sạp từng mà chân nam hơi nó ta bốn nâng ai tầm rách tầm đo quạt bàn tế là nụ thái ba phương bốn khuôn mà chân nam nâng tạo bàn đo quạt tế xôm để môn cho lòi phân tế thầy đeo bộ phất bà mà hà thái đôi chùm ra ơn bà cài dừng kết bà cài lợp mơ bà chùm nia nha kháng lợp mơ nè mạnh lợp mơ mà chá bốn sập khăn nì chân bà cài chùm nia mà hà thái mình bà cài tờ tế đấy nhu bà cài kháng lợp mơ thiết xong xa thì chi lan mau mến phânêch bạch nâu xú lên á bạch cà lê cho cà lê láng tam xong thì ca mà hà thái à lâu mà hà thái bàn xu màu tiết thành nhôm xây xì ná quạt sạp tới mà chân em ơi và con trai cái đấy nhôm chỉ xoa mấy con trai nhịt mệt bông phố bàn chặt trái bông của xóa thưa nó xu tà bàn đo lót ý nhôm cà ná mệnh đấm bà thì con tròn đấm to ta nì mòn nhi mòn tự tam à nắng ban đằng tháp đào sông triều sông cần đá thầm tròn tư mẹ nó mình tròn tới tu mình tròn có tự từ đây
ai đi côn tham mình đắng và đắng ở trong cái na tham ái to từ tam tầng ai na môi trong cái na cũng là từ đi bất đại nhiên nhôm mờ mập pi và ông đắng ông na cha chieng ông na nó nhôm nổ à lúc bất tử từ mẹ ta ông na từ môn ông na cứ tập anh đắng từ ba đó nó nên chẳng bao giờ chỉ từ men trong đấng từ xưa men và còn chỉ anh nuôi thai từ muôn nơi bồn trong cái na hay đấng bổ khơi một cái bắp hẹn hiện bài trong skill chỉ tung ơi hay mà nên toàn tung tên được xây là họ lấy đấy nhôm nó ngay muốn từ tên na như nhôm được sau cái chỉ quạt tên na chót quạt ngó quạt mà su thạ đi cún chàng thì cao quá đấy mà thập bao với con sư thắng để con cha thì cái không mê để con bà chun bà man bà phay nữ và sư vừa tham ăn chẳng á tham ăn thà nhôm mà tham ăn chật xa mà hứa cả na tham ăn ta đông vậy dây kháng sọc cái chết bảy vé nhưng mà thà chẳng á đó ôi anh nhiên nhôm nữ à ca câu này nè và hai chị nhiên nhôm chinh ngao lười tham ăn đai ớt chinh ngao lười nhôm nồng đai cùng đấng bẩn mẹ chò tham ăn đi chinh ngao thì con nọ ờ hình như giống cho là tham ăn mà đồng bấy vừa chụp để cuốn bài để cho để cuốn mà là học cái cùng thân là giống nó và để cuốn lưu là từ xưa từ ấy là lưu là tham ăn là ông na từ muốn bà hà la nha à tê à lấy cái mồi bà to từ về ngay trong xưa bà chia à nụ thèn tích trong sầm đây từ nay đồng bấy ở nhiệt nhôm cầm ao nhiệt nhôm smoke smile tên đây bê class đập thua cay nơi tận nắng nắc luôn nơi tận nắng tay chất tập bạn hơi bởi đi con lại tới bị thua đang bị sạch thua nó mong chọp ơi nhôm pê khlam quy thmưng chăng tới nó nhôm nghiêm chăng tới bất này chết nó có bộ là cơ ta ảnh mau nó đừng đâm bay đau răng đau phlương ấy nơi đi vậy nó có tha mấy cái đạ liêng đạ lơ chẹt kẹt hay ảnh tích bạch khỏi bài bạc tử nó đồng bài pu hoạt tí mấy mà chơi bọn nghiêm mấy đúng không rồi nhôm mà nè tiên nó ảnh tử vinh ta và chào ơi mới tới nó tha nơi tia chạm vô ạ vâng chẳng cầm ao chẳng ở nhiệt nhôm chôm ở với nhà róm ban đập thua và to và quân chi mà che hà nội thay đó chầm ra đầm miên bảy nhà kêu kha chiu chlạt viêng vây chlau từ ở miên khoác cả lăng ấy sao vừa ở trong cả ná đây miên chất căn từ trong su từ móng à lấy tẹt tông chầm với nó bông tẹt cả ná nó bắt tiên để con tham mình đâm tê à lấy để con thật đâm rồi con mình đâm rồi mình đâm men còn đặt vừa mình đâm thế tạ bôn khu mà chín năm vừa bôn ơi quan tạ ban đo quan ở rứa có ớt con mình cha xong để mình chơi hoàn tề thề ra bờ bịch ra mà hà thấy đôi chùm ra và cả nam mình cha mà hà thấy lực lao được nhom gần á dụ chờ ơn chiến chia tay và là chỉ tu tứ và con mình cha à xa xoát chế thô ạ à, này cha đằng này a ni cha va ta sang kha ra upatya viya thamino vai chatava ni ra cha ne te sang upasama sukhao pra ta sang kha ra tho tang lai man tieng man pat mien kiriya kat lang ning vinih tau vein che thamada ra mai kat lang hai ra loat tau vein luh tae ra loat nau sang kha tang lai nu hai teu ban nau sekdai sok krup yang nyom mue dam mien mue ni dam mien nyom ae nyom dam ae nung đàm miên nhôm ngồi sạc miên mỡ mặn chạm mặt ta tôm với chú này mẹ này nhôm ta từ bỏ khiếu của chú này mẹ này sạc khe nhé sạc chơi khả năng mặn chạm mặt tôm đi ta khiếu nó có thể từ chú này mẹ chấm ca sạc năng đôi khi nếu mặn chạm mặt ta cha năng từ môn khmer từ khỏi do đi à lâu ni khmer sợ khmer đừng đam sợ cha năng chớm này sợ ngày nâng ao chung mùi thạ ta sợ so dây sợ đằng hai nè sợ không ao dơ tật đột mình giang nhau mẹ lưu đi tử hay nè chấm mình bà con tha cha từ môn đi nâng chấm sang kha là tho tầng lái vì mình tiền chấm bà con mà cha à lấy trai bà kên mà ha thay rồi mong tới cứ tha chạy kè na nụ bà tiến tam cùng phí chạy kè na vì phan cầu sâu bày đọc lệch mà phây bụng bạc đáy là bà miên bà phía bà ông trông ta nâng bà ca xong đáy nhông phí chạy khai nát nốt bà tiên nếu không có nó chia nó sau này dự phím bàn kra bằng cung tú xua đốt mà hà thai xua nụ thai bê nâng chân xua khuyên bà ca ná nụ bê nâng chân chia nó sau này dự phím xua thạ bò bất bọng đôi chùm ra ấn sát từng lái từng buông
Tại ớt vừa ca là kệ để ra từ cán bà đạ lục khẳng mục. Ta ớt sát đằng lại nạ khá. Đại tổ túl phò tẹ kẻ nà nụ bà tiền bán. Ta ớt sát đằng lại nạ khá. Đại mân tổ túl phò tẹ kẻ nà nụ bà tiền bán. Nè xùm nua nó chia. Xùm nua là bó chia nốc sao nây ở priêm. À lâu mà hà thái lục xu khu nhâm và cả nà. Chẳng bà xà ma xàm phút cho ông mà chăng. Bà ông trông ta nâng bà ca xong đây thầm mà nế chia nốc sao nây ở priêm. Pha là chạy khả nà nốc bà tiền. Nà nhôm. Cho chạy khả nà nốc bà tiền nâng là mách. Thà tam bùm phênh ổ tức ao nấu chạy khả nà tiền. Thế nà nhôm. Tam bùm phênh ổ tức ao nấu chạy khả nà tiền. Xong bây tà nhôm xây xây ná nè. Có xa tư mà chân em bên phân là con trai nhiệt mật bông phân xa mấy bàn tam bùm phênh. Ổ tư ao nấu tiền phân ngay cái đây mà rơi ngay cái đây là lâu mà chân em tiền. Mẹ nà nhôm. Khi anh tam bùm phênh ổ tư ao vậy. Ất phê chứ nhu mà đấy, Ất phê chứ chăm rồi hốt đầu ngay nâng mà chăm mà. Cũng rốt khuôn ngày xa ếch mà nâng ngay nâng. Còn cũng rốt khuôn mà chăm nó cứ tha chăm cho bác thở tam bổng bênh ổ tư. Ao nơi tẹ khởi nà tiền chăm rõ này cao ổ tư. Rõ này cao ổ tư chút dù quốc bác bà ca thì chút chú mua tha tẹ khởi nà nụ bà tiền nâng ngay. Hãy bảo ông xong nay tha bàn đo khá, mần bà đo khá. Bàn đo sát ná đầy cụ đầu. Mần bàn đo sát ná đầy mần cụ đầu. Nè nhau. Nhau mây. Lâu ấy. Sát đại cụ đo lưng miền miền ấy. Sát đại mình cụ đo lưng miền là hốt đo từ buồn. Em rõ tam chương cử bí. Tì môi lục ai chú mô thác cầm nát này sát bệt. Sát bệt khóa nóng có mình ác cho tui phá bà này. Này nhũng lực làng ta bà rất tạc tô bà chi bà cạc bệt mũi đại dương tay nhìn tinh tèo tương ai nắng. Bà bụ bệt nắng tổ tui phá bà này xong chạy kè ná nó bà tiên bán nằm cao tư. Đừng bình chung nạc bánh dương ổn tức hai rớt bà ca đây chung khắp phá sở tế tự cát nóng. Cầm nạc bà rát tốt bà chi vì cạp bếch ai tự tuôn phò bà này. Bụi bà bếch nâng thư bôn khắc thư bà khắc càng bây giờ tây. Tăng bây giờ tây tự chết bà chá bánh ở xa tư tự cát nóng cầm nạc nóng tự tuôn phò bà này. Đâu mình tự tuôn phò bà nhiều rớt bì sát nở rụ này mùi. Mình ai tự tuôn phò để chạy khởi nát nốt bà tiên này bàn. Tì bí sát tê để chan. Mình ác tự tui phá này chạy khả năng nó bà tiên này bàn. Tì bây bà phú sát mà nụ. Từ cao chưa mà nụ hay còn mình ác tự tui phá này chạy khả năng nó bà tiên bàn. Cầm nà tì bún ca chạy tìa bà ra. Còn mình ác tự tui chạy khả năng nó bà tiên này bàn đây. Chẳng bún bà ca này đây mà ác tự tui nấu. Nấu bân của xa nấu tiên. Đại dương bà nụ tư tư miên bà phú sát tê để chán. Bà phú sát nà rút. Bà phú mà nụ bà phú tìa bà ra chạy đa âm. Chẳng khi nhóm bà ca rà ná. Chơi bà man bà này. Ông bí bà chạy thật đau rưu mặt đau bà kênh bà con mà chá. Xong này muốn bàn trìm. Sa thuốc bây đông tới cho bà rưu thua. Bà ông à nụ thái chơi mò chom mông mông măng măng khuyên khó hỏi sao nhúng. Đó là thầm mà sạch dù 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 bà rưu này thua nè nhúng nè. Nè bà rưu thua cứ bà rưu an tầm này rồi bà thua vì khó bị bắt chùm riêng. Khmer nhờ lời kì sạch đạp ít khmer nhờ lời thì để ấy đứng chạy vì môn chứ. Lưu khmer nhờ sạch đạp nhu. Lưu tập lên lưu mà chiếc mà mắt đi mắt là thma. Vì mình trao lên vây bó bắt cái sạch đạp mà mít bà rú vì chó lối chó. Có lên cái tinh tung mà mắt. Mà nhí cài chơn như thế, nhí cài chơn như tỏa chót, nhí cài chơn bà rú là mất bật nữa. Bố đôi bọt kê tư bì môn về miên ăn tầm nay. Ê xinh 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 xinh. Thầm át lọc sạp chẳng đây. Sạp tới kì nè dây ẩm bì spiên môi vì hạ bây. Đôi chỉ dân bàn khơi spiên nâng về miên sẵn phoát bếp ni bếp nô. Bố nè dây ẩm bì stân môi tới stân nâng về miên rút riêng bếp ni. Đôi chân mơ khơi sạp tới kì nổi lỗi á. Rút á nhúng. Bà nà kìa lỡ à mà mắt bì mắt lê nhà gà lạc mong. Mắt bì mắt gà lạc mong nữ sạp lòng mấy vì bà rùm đắng nè. Bà nè nây thua là bà quân chi mà chả nụ thai mình nè ọt miên mà mắt bì mắt thế nhúng. Xua tức chóng thì cái đây lương chỉ rương, lương chỉ hai, lương chỉ phao máu. Ôi bò để xa xa đạp bàn bù tạp bê nâng cư chờ bê dương phơ bón ở tức ao nhiệt dương. Nẹ mà đai dương lục dì dương nè nhúng. Ê dì nhiệt nhúng mẹn dì dương ấy. Ôi dì dương mà nè dì tưởng ọc nế nó nhúng nó. Bà hình chân dì nhiệt nhúng chi mà đai bò nhiệt nhúng tưởng ọ nâng cư phơ nâng đạp bê chun tờ con. Chẳng bác là thầm ác ngờ ảnh hữu thái cho nụ như nhông thạc tạc bốn nâng mà chân ám nâng bàn đò quát mềm ọt. Ảnh hữu thái bà chị ạ mấy thạc bàn đò khá lạc mình bàn đò khá lạc. Nè, nè sạch đạp bàn nâng nhông nạng nạng bàn đò là miền ấy khá lạc, miền sạch bàn, miền tê và đa, miền mà nút, miền sát từ địch hàn. Ất bàn đò đi.
chẳng bỏ cô đại tổ nô mùi tiết khai cái này bị bạc cả con mình toàn bà đi xoan thi này à tầm nâng này dân khai cái này nó nói nhung nè sát khai sạp tư nâng á tứ bà đi xoan thi khổ nông phúc thơ mây dôn cho cầm nơi thơ mây bọn tay sạp khai ở chôn cho cầm nát cái được khổ nông phúc thơ mây tư à sợi chả đói bồn tích trong thời chạp chiên kế chôn tẹt kế cháy cái đánh khám lưu đi nhung lọc lưu chạp chạp phải muôn giấy nè chạm chiên ấy nè chôn tức cháy cái khám ao chôn sao ớt ao chôn sao chôn tứ kịp đinh chôn tứ ban chôn tứ chồng điên tẹt chôn tứ bọc phun kế mà ao chôn mau đấy thầm mau ông pi mà nuôi nó ớt bón ớt ban thời chạp chiên để nát nước đau vơ vơ từ đau vơ vơ ớt ban chôn cho cầm nát ca được khổ nông phúc thơ mây na mùi lời đôi chia được khổ nông bày đọc phí ha sập của mùi sập đại nhầm bì bê tạo vật thô nó là nhầm nào sập đại nhầm bì bê tạo vật thô bài mực bụ đã sạp tại hai ca chỉ bài tấn quát ai nâng thơ đầm ná xoay rô nhiệt rung chăm bôn bê nhiệt cứ ọt khơi sọ chăm côn kê thơ bôn ái mình khơi chăm nhiệt thơ bôn ái mình khơi đôi hai tại chăm mình khơi tầng o nâng ái tớp thưa ai quát chết ta đau rôm khơi như đau ta rôm khơi như mình ấy bồ đập phô khơi như kia nó nhìn kia thưa bốn là từ áo kia mình là bồ đập phô đó là phương anh lục vô tới với mình hô cao để ná mình mên nhìn dương là từ áo con lục tới à liệt đáy lục tới bằng ba người chết ta cả đau như nhũng thầm mau bè hẹn ấy thầm mau bị nhìn kia ổ tư xâm rạp tại nhìn kia côn kia ổ tư xâm rạp tại mặt đài kia chai kia ổ tư xâm rạp tại dưới kia đồn kia mình mên chẳng qua dư ngày ná đó thì dân trong bán cái ọt bàn chân thẳng thử bố đập phục ấy bán sạch ngọt muôn ngọt, chai ngọt nó ngọt, tại là nó ngọt nhóm ấy ô, tù chìm mà nó ngọt, cái cháu là nó ngọt nè, phải nâng nó nhóm này hai đây bán chân, hai đây bán thử bố đập phục à là bó ngọt, là bó xoay, là bó đập lùi chân thầm mau, bí ẩn mình nhiệt phơ bôn áo hình kê khi tí nhóm khá trăm bây chân năm trăm phơ bôn áo tại con cháu thì nó ọt đi mà chân năm phơ bôn chùn qua nè côn trai khác cái thang ọt phơ bón bán này chăm bay chín năm bán phơ bón này quạt khác phơ tư để xây đắp hồ xin láng hồ xin miên này nhôm nè bất là ta bất nè để sập tư để căn lô hàng mục nó bà sân chỉ ọt miên bón sọc cao chỉ sắt bẹt đôi giặt ma sầm đây mình đứng đấy về từ nay chẳng mạch mà thằng ngay hồ bay bay đòn này à bay đòn cái nơi hồ bằng em nhôm khác nơi hồ xoay nơi hồ bờ hồi bật thêm tiếng đó ở cốt con cho từng con từ sáp tới mà chín năm ban phơi bồn ao bây chín năm ban phơi bồn ao ta heo hot clean bồn na nhôm nãy mà ngày nữa mà ngày bảy pê tới chợ long phố ban từ pi pê nữa là mà pê tới clean tiền tê nhổ chẹt mong mùi giúp hộp năm bay từng mong mùi giúp na nhôm nè cho từng con tập bảy chín năm ta clean vàng mít nè nhôm nè bố chắc ớt miếng ấy từ hôm bà đã post ơi xây mày chứ nè hàng mai mai bình mót bà cao dương bao ao trộm ao sầm ban ao bạc cao ao liên sốt ban dùng vang miền tây miền bắc quân là o bà sa miền chấm đen vị chia rosi che ro che si ta đòi sa này nè đòi sa mai đòi sa gì nè mà cao dương ta cho bà ơi mai sập từ gì sập từ ở quan ở hộp chè ngọc muôn ngọc soi rồi lui xăm à bỏ hộp tu hộp chim nó xăm à vì ở xăm thế này hãy của châu nó không cách à cắt từ như là bà con đấy mình bàn vừa bận chuẩn quan cấp bên ta ở lời đi nhiệt nhôm vừa bận ấy ở từ chuẩn quan từ đòi khu mà chín năm bền nè chúng chúng cần là tham gia bạch chiết, bả man, bả nay, bả thay, bả pi, bả nụ thay để bàn chay lôi. Anh nhìn nhôm này đập thô nâng du ớt nhôm ơi nhôm. Du ớt. Hiền chay lôi đôi dây dây nó, thưa đôi chu nơi cả mông nhớ á, su ôm chồng chay lôi. Oh. Ớt du ấy của hồ na vẫn đa tranh bát. Chẳng hả? Ồ à thầm bà rõm đó nhóm đó chê ta sầm tay tức bà rõm khai tự nhiên nhóm sạp tư lên chô là rõm nó vì chê ta chê hình chô nó sạp tư lên chô là thua bọn thật không thể nhóm vô nây thua hỏi bàn chê ra bì bù thà ca sầm tay tì mốt cứ sầm tay chẳng hãy bò sát mà chá đàm bốn quà sạp bán thả bốn phư áo đó nè sạp tự nhiên bỏ con tư bà chê sầm nu tự nâng tự xu hả nụ thái thả bán mẹ nót hay thám cửa lược của ông thập ban khám ban khám nè ban nè na nè mình ban nè na thập lược chỉ đường mùi tiết nè đấy đại ở miền nhiệt vừa bón ao nó ta nhìn dùng ra bán hàng ngày nè dương vừa bón ở nhiệt dương ở mặt đai dương ở dây dương đại sập tư không niêm chỉ nè miền côn đồng bò dương bài dương mình vừa ao tê cứ ở bàn đò tê
nè ở bàn đó thế nè hỏi ca thơ nâng tiết tệ cả nè nó bật tên cầm đục khúc mùi xin nam nâng trâu ta ổ tư ở trong mùi ở trong mùi đấy mùi đúng không ở trong mùi có ở trong mùi tại mùi cốt nhùm ở trong mùi tại mùi nâng cốt nó ở miền tầng nè thế nè mẹ tháng nè khá là tư ở mai trong phong vô mà nó ở tư ở dây trong phong nó ở tư ở dây khmê trong phong ở bàn tên trâu ta ở trong mùi thạc bốn đại trong cả nè bàn phơ khăn bền ý xong bàn đo lùi dây ở ba xa ca xong xì nà phong nè ở trong mùi chân á bò xong xì nà ở trong trong chân mẹ tháng ở bàn đo dây trong cả nè phong thì con ơi thì con nè vì che tài chấp bàn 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 đo đúng không ạ đừng gì nè bố mũi nẹt sập mà còn nó là tham màu mình cười bằng bàn bầy buồn mà chú nhông phật tích mũi cười như nó tung số cả lên mới cái thằng bốn cầm rụp khu trăm pì thằng ngày phật màu bà hai pì cả lỗ lưỡi sum hụt mùi tiền bố mũi mình đang màu bốn nhiệt vô nó hụt nó bài vật mà liền mà hụt tại sao ấy à tham lưỡi sum lên của cha đây bữa nay cả lên tất cười cái đặt bốn bằng pì thằng ngày vô mẹ này mẹ này bọn cùng mà chơi nào mấy nó nhúng đó là từ mục tiết tiền sang từ đó là sang từ cái lấy mới đó đối chỉ men pleasure nằm tới để hù hơi cái lấy nhìn giống đối sờ lạt thế đó mà đo nó đối miền miền bảy miền ấy tam tiền ấy chả nó mẹ thế mà tới bỏ cào đó là tới bỏ cào cái nhổ mới tung tung đau tớ này tung spear lia luôn nhổm đó còn tung spear lia ớt này mình chả đảm con này còn lấy nó còn đấy nàng anh chỉ tôi tới chỗ coi ta tung chiết tung sát na tung mà hạc sát bắt đầu tung chìa liên sau coi bao màn bắt đầu dựng đọt miên po lương po so po cả hôm chấm rộp po nữa cả lấy mưa hôm khơi to mà đo spin đã bạn khơi pleasure chul ờ à lấy mà đo là bạn là khi dùng cả là thoải chơi tập về ngay nhà nội thai của ngoại trọng xu đang cả là trọng chảo gì đó nè nè à lấy cầm ai bay xu mà sầm nô pi tiên thì cho đang bay và chặt thôi vì bố thạ bọn ní tệ cả nà nó bà tiến đá thơ chuôn cho bố lời dây ở ba xe ca sông xì nà à thơ mà chê ta bà chạy mò chát bố khơi ta bị đồ bố mà nụ thay cho lâu cho lâu hợp nà dù mai bàn chùi bà chạy lô khlác cầm ôi bóng hợp bê tệ cả nà nó bà tiến cầm đông khúc mùi chân nam nâng dựng đăng thạ thơ bàn khlác nâng mặt bàn khlác bà nè khi dùng cả nà chong ao ở nụ thay thạ thạ bà chạy bà thay thạ ta tiệm cả nà nụ bà tiên đang bây ở bà con ở chạy cho bà ở bàn ta đo nè slap nụ tử bà con ta đôi kích bà màn ta là nụ thay từ bàn đo xong để muôn cho lời hoàn tay thầy ra bà bích bà mà hà thay đa chùm ra xa màn tay chọc à, đừng ấy ở lâu xu màu tiệt đừng đây thầy ta dây chọc chọc kê đằng đai từ p nó nguyện tuân tiếp sổ để ra tuân tiếp tiếp đồng ốc đồng cốt rồi lật vào sâu say tê tiết ba tay lên khen bà đẹp tê tiết đó ná hiệp lệch ba tay à lời bà con mà chắc bà mà hà thái nơi từ xu tiết nơi từ ngọt bà cây kháng ngọt ná nhật dù bật bòi sàn thuây vô hà xa xa bị bệnh xùm tây giang bì ru sạp đạp mớp nhóm bà cả rà nai nế mình sư phây bà mà nê mình sẽ thấy được bây ná bà con mà chá bộ phái đừng kì sự đấy căn từ dũ khuyông cả ná căn từ ồ à đừng dẫn á ná mệt bà con mà chá bộ phái dũ khuyông cả ná rung chăm chlau tình tưng chăm chlau ọ tê bà con mà chá chlau căn từ dũ bộ phái căn từ dũ khuyông cả ná căn từ ồ này bình đề bà con mà chá đam bay bàn bôn của sau chỉ tệ cái nà nụ bà tiên nụ tư chôn chủ phúc bà bà ca rì chôn nhiệt tờ ca tiên bàm phí sẵn đàn cái đấy nhiệt nụ khăn sang xa rồi quạt cái đấy bì bà nhu thư bôn ngay nấy mình men chồng phúc tài nhung srei xì nà mùi tì nà nhóm mình men nụ tư chôn chủ phúc tài nhung srei xì nà mùi tì rồi mình hai nụ bà bà ca rì chôn nhiệt môn nhiệt cơ mà rì chôn mà quan tùm rút bà bà ca rì chôn khóa sạp tư mà phê chân nắm bà ca đi chôn khóa sạp tư đọc cho nam bà ca đi chôn khóa sạp tư pram cho nam mình chăng nhô mẹ chăng men hai tình dung xây xì nà mùi vậy ná hai tình ơ cha quật bà ca hai phong mà cha tam phân ôi thuốc mọt chip ô hai bà ca đi chôn luôn ai phong men men nhô đàm bây giờ tư còn ca mà hai của xa đập bà ca đi chôn đọc lúc bàn thư ca là kệ để nhà tử
hãy chẳng tới sầm rách bà có tới kích tầng lại phí hai tầng lại bây bà con mẹ chắc xong đi ngọt bàn triệt bà có tới đây kích tầng lại phí hai tầng lại bây ta kích phí kích dạng ná hai bây hai tầng ná xong đi môn bọ sài à nụ thái xong rớt tầng ní hành tay thầy ra bà bất bà mà hà thái đó chùm rần kích tầng lại phí này kích kẹt khai nà nụ bà tiên tình mũi lục ao chùm mũ thái à chân tờ kích bà máu tờ kích sần xong bún à chân là cách về mau tha sinh xong bún hay tì bí ủ tì sợ cách bà mau tà cách ủ tư chân mà cha đam bún nâng thử thư cách tầng lai phì nâng bộ sai đường kia dịch đấy bờ kia nè món cầm ai mà hà thái hội màu điên bà phiếp thiếp nâng xô mà chân áng khuyên mà cả nát bàn chan đi ngay nè bàn là thấm bộ hình xì ai đi bà con mà cha tế chì nè chẳng tình tích hội máu bộ xì ai nhóm gần áp bộ ấy xì ai bật kín bật con mẹ cha này muốn chăn dần đây dây ta nhu nhất thì muốn được tu tế được tu tiên dần đây nè nhô mẹ này à lâu nay chơi bật kín tiết bật con mẹ cha cách tình mũi ở chân là cách phê máu là cách sinh xăm bẩn tì bây giờ tê sợ cách ổ tư cách xăm nâng miên pram chùm nốt mẹ cha đam bốn thở được vui bản tì mũi lục ao chmu thá sinh xăm bẩn đề ca sô thua nà mà sợ cá bà rất là tài màn giang vô một cha bọn bàn sốt thoa cho mùi khu vừa cha ấy thoa anh cung bàn lượt đầy sốt phía cho mùi khu vừa cha ấy thoa anh cung bọn bàn ấy chưa chồng nói tìm mùi phong rồi bọn bọn tìm mùi trâu tay sốt thoa nà mạc sở cá bà rá tà nà trái ao chú mùi tha chân là cách sạch sần xóm mấy bàn mùi ní cứ ca sốt thoa nà mạc sở cá cách sần xóm tì bì cứ sần xóm bọn đề ca sạ má tiền sơ chồng sơ là nhồm mẹ nế bột thang xa ra nàng kê cha mi tham mang xa ra nàng kê cha mi sang khang xa ra nàng kê cha mi chỉ đàm cái đây những sông sơ ông phí xong nạc nấy bạc xăm là mấy bàn bần nấy chia cách sinh xăm tỷ bỉ cách sinh xăm tỷ bấy lục ao chung mô thác cách sạp bạc bạc tờ sốt hai tờ sốt môn dược bàn sạp bạc mẹ nế bạc xăng lục bạc bụng xa kì kà mi chạ rù bê kì rì xê khá ra tạ đê mình răng nhô mấy lục bạc bụng ách bàn bấy à mẹn mẹn chấm nơi tì buôn này ca sản xăm bốn cử sạp thoa tê sạ đổi bê này cập bộ sạp thoa tê sạ mẹ này nê chia chấm nơi tì buôn sản xăm bốn đôi chấm nơi tì pram bởi kê nếp toa tay ổ tức đếp toa mọt bỏ dường nè nhông bởi kê nếp toa tay hay ổ tức toa mọt bỏ dường nê ao chú mua thác cây sản xăm tầng lái pram dàng đó là ca ổ tức ổ tức đôi bởi con mẹ chắc pram mà hà thái bạn lực làng thà ổ tức ở chăm chú mua nay bốc bạc ca để chuẩn bỏ dường bà nhôm bông cổ xa để nhôm màn phú xong mấy đó nè mà đai bậc nhóm chú mua xì nà nè xùm xì nà dân tử hữu cổ công trang bàn phú bậc bà ca đây chút như tài ca tăng phí xa nát khám mọi môn khám mọi cổ đấy mà đây chút là quan tầm ruột màn giang nhôm á ổ tư ở cho chú mua tư đà phê hát tầng lai bầy hát tầng lai bầy tinh môi lục ai chú mua thá tẹ kè náy ở xăm bà tía cứ tẹ kè nà nô bà tiên xa mạch tinh môi đau y rớp nơ rẹ rớp nơ nẹ mền sở chia tẹ khai nai dạ bục cô đại dương thua bon chỉ mùi và sáng sạp ngày sang khu lô kê sập khách tàng vẹ và bà phì chăng mà hà bà lặng bà sang chỉ xe bon được khăn ông lúc đại miên chi chết lõ dương miên tiên xâm ra bước bằng đồng phụ nhận màn chăng nhô mẹ dương thua bon chỉ mùi và sang dương miên á bà sang miên á phì khâu có miên ăn xa mà đây có miên này bà ta phì lục sang bà sang hay miên ta miên dây miên là cha miên đồng chi thiệt chỉ nẹ miên sở kê nè nhô trong tì mũi dường miền này tệ khả năng giờ sang và tía tì bì tia giờ ca nào tư xe nè mà chặt tiền và thiên đạp bốn ao từ tàu tư ở trong trò chú bốc và ca để chuẩn bảo dưỡng đó là tì bay lục ai chú mua thay át tàn án mũ tà nè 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 sạp tới tất cả cả lại nà có đấy ở lục bàn đăng bàn lớn lục trệch ô án mũ tà nè chú mùi con chú mùi trao chú mùi dây chú mùi ta chú mùi bông chú mùi bông mẹ nè nhông ở trách ô bằng cổ xa chú mùi con cháu nâng hai lục ao chú mùi tha hết chẳng bấy đại nôm ai ban xâm rách được tệ khả ná nụ phở tiên xóm đôi bà phút đề ca bà ăn xâm đây được không tệ rao có tờ sơ tha ôn là tệ ưu tệ càng vụt thẳng dạ tha nâng năng phở qua tờ tệ ê và mây vay tao tân năng bay ta năng úp bà ca bà tệ tập lẹ hào châu ổng phí tì tùl ra mây hào tệ càng tì tùm liếp màn chăng nhô mẹ khâu về tí tuốt thì càng tí tùm niệm đôi mà đạch mình tiên này mà chạp bồn ý xa ra thật vào đây mà chạp bồn bàn phương được không phải này và ra mai xa mạch đà nhuông xây xì ná bà đàm tên phúc bà ca đi chung như tà ca tên một phí xa nán chưa bất bà cót cùng bây ạ khàn lái ạ nà mô tà ni ca chai bà bà này xong tiên bà mà hà thái thì muốn bàn triệp xong lì nâng xa đập bà đà nhuông ai ơi
ơi phlâu tha maha thae lmom ơi nưng à ô hay nhiệt giống có sđap ban đối a thma đai mơ tới bẹp mình nưng bành cả phlương thông trong cõi ơi bơ cơ chuột mình cơ tha khu a khọp trong cõi ơi mình nưng luôn đung đung đeng đeng tmong nưng na nhung na đi khang đao nưng muội muội tê na lửa phông phông tí tí chứ đó là mấy lửa đung tmong nhung ạt mà để lười chẳng khai đấy, còn nơi cái bài người ta tụi ấy cho với cái bài nâng phong, nè, à lười nhất nhung đập ban, thua bóng ban chậm đây về nhẹ rì thì cái đây nó cứ kết pi hay bay cho bạn na nhung, sưu đập nghi đập xong bay ta thay nè, còn đập từ triệp trôi đến na nhung nè, đập từ triệp trôi ban này ta thua bóng miên khâm sa miên ở tận đây cho bạn lo. Mình sẽ ấu ta ban, mình tế ấu ta chọc chọc ọt đi. Thôi nó cứ miên nây, miên khlâm xa nà nhũng. Ai đáp ban, ai nghi dù. Chẳng hãy ban tiện tiên tức chất ạ thma chết. Chọn xu mà chọn ở chọc chọc nữa nè. Bọn ông bà kè chá lâu hiếp bê. Chế miên bà nhà khu lưu khlâm. Mình đã chá lâu ta ban xâm nu tế nè. Mình ấu ta ban chọn lâu đi xâm bê. Chọn lâu lục chá lâu chê mau cứ miên tập đòn. À tầm này chá ba nghe đáp nghe vô mà cha đơn bốn có bà hai chị đôi giật ma đây hai tay bà thma cha thật xua chớn bố trong ở trong bốn nhiên nhô mới nét bị đau dương sầm đai dương pin sở thiê sầm đai bị ấy nó chân bị tin bị ấy bà trong cái đó bà cha âm pin bốn vốn nhung nhung trăm là đáp thay đi cô nói bốn cái năm mà chân năm bèo khuyên tên chấm lưu được bị tiền che nóng đi cơn và trong cái đó dương xua bà cha ở nhiên nhôm đăng ấy bốn vơi chẳng mất chạy ban đo nhiên dư nè xua vừa chẳng mất mặt ban bốn nè na đại tật tu ban nè na đại mình tật tu ban nhiều nhung có sạp ban hay mình nhé chia sầm nuôi trong cầu từ bậc căn bậc ra bậc hạnh độ thay hơi tiệt tu chờ mùi nâng kịch bi hết bây là bao tệ cả na là bà tiền nè ở nhiều nhung sạp ban cho ban cứ ăn tận đây bẩn nâng hay bị trong đang ta để cuốn tay cả na vừa bận tệ cả na là bà tiền nâng ban ăn thì xong chẳng mất ăn thì xong là bao tệ cả na là bà tiền nơi trong thái bê để dương ban thừa hai ban bẩm pin hai ban prà rô hai ban ta đo nhiệt dương nô chỉ ăn để sống rồi bó tiệc kề na nô bà tiến cử trong thạp ban bôn ban cửa sau ban ăn để sống đo nẹt slap cho khiêm cả na ban bôn ấp để cuốn ba cả na đã thạp bôn chun vì nhiên là khăn áo ba giải ca sung xì na nâng cho khiêm cả na nẹt ru nẹt không thừa để ban bôn ấp thạp ban dương ảnh nê tu bay chỉ mất ở tức có bàn đài hết đây bố đại dương nó ru nâng cái điện tử ở tư rồi trong mũi ở tư trong tận nhà slap tết nè tết chở lắm ta đi côn cả na mau hay vào đây cả na ban mau ở tư bon đò vào đây cả na nơi thua cá phô ở trời tết chở và nâng kia tư ở mau nhìn gì nghĩ đam chứ bịa thà ở tư cứ sầm rập nhà slap đò tận nhà nơi ru cái hơi tận chun bon bò nhẹ dương mặt vừa bon tập tia vinh mai dương dây dương công dương vào đây dương ấy vào đây dương tiệt vào đây nhiệt nhôm đúng không nơi cái tem nó ta dùng mình tự tập lục tịt na ban bôn ban của sao ban bảy nhà chùa ta phong rồi ta nó còn quan sự bài chất đó bởi sự bài chất đó thì cái đấy chỉ là thoát ta tu ban đó bảy dùng cái là ở đây gì nên tập thọ ban ta dùng chùa bôn phong à nhớ à chẳng nói dùng phát tiết mình chẳng ơi ta dùng chùa bôn phong à bạch chùa bạch ấy bài đừng cao mà bị tắm đấy mình ta sọc lúc mẹ ta sọc con sợ tinh dương đẹp cao cao nữa đi sọc như người này lo lo nó ta ta dương gì gì dương bao vậy đấy nó mình đang là từ vinh là mấy cái gì khác của bọc của anh chọc hay từ vinh nữa họ đón mỏng bay mỏng bốn bay cho anh ấy ta bản hô bá anh ngày đấy được quân pi ông tết na du du từ vinh bẹp thở rồi ê ta ơi ta này bắt đâm chân luôn dây dây phong ngày đấy nó tịch lưu ta mê cơ rô mình mới cùng ấy nó dây dây không mà sắp thô vô vô nó mau bị đi quân vọt bằng ta đi quân vọt sau y nâng tầm ông và ở đây chân tự mình di chuyển bôn tự tua bôn tự tua của gió ban bôn tự học nè nè mình ban mau cả đau nhiều mệt vừa bôn nè còn tự chuyển bôn qua tự tua tự xa thuộc đau giờ đây chỉ là lá ban bôn sớm nè là nhiều nè nè đáp thua của ban bôn ban phải nhớ nè nơi thế mình ban đáp dương còn tự chuyển bôn ạ là mô tự nhiên tự tua bôn còn nó của ban bôn sớm nâng dương đây là nhiều nè sùng ạ là mô tự bộ đội trên này phần này tôi cho mình về nhà lai chăng ai bị bùa thang số bay điện tới của khách châu mà hai phần lúc là ngất mười cái điện bình lên khơi nhà hai ngày nay khơi nhiệt nhôm có đập thoa đôi từ đây chỉ là phao vô chất tục đã từ chung cả nhà tham gia từng vi phạm trong tầm đây ở từ đây rung kia từ đây ban cho ban vô bùa đặc ca nhôm chỉ là phao không có đập thoa lúc này tầm đây thoa có biến cầm lăng tầm đây thoa
đó đập thua luôn sầm đây thua tê ra sẽ tầm mưa mong mút phải chú hôn dây ấy sọc này nó mình đôi dây này một lồi lồi xò xò chết tê ao chú hôn cho là pê lốc khơi nhà dây dây mưa được chú chú tê đỏng tính chọc tầm mong nó xuống nè mà đẹp mà nó chọc hồi dây không đã được con cà na lư được con anh tê kê mấy cô du du mà mình du mấy bật tê kê kìa nhưng đừng cha nào mà tê nó dây nó mua phải chú dầu mới và đôi cổ sao chứ nghe vào đòi chắc khi em biên tập chất thì na tây miền cả lang này na đòi này mà cha đang bơi này nhưng mình em đã định côn này này dây dây dương nó còn coi đập thoa đòi cái đây chỉ đặt ta dù ta quạt thắt đập ban bờ ru nó là của nội thai chơi bờ ru na định côn ôi này chẳng là thoải chỉ ở trong suy định côn chơi và lấy chấp à rồi cho nên phải chấp vào này thì cho mình về ngay cả sau đây bắt thoa tết na chỉ là biết bắt cha vì sẽ chỉ là bảo trong cái này mà phê cùng là vợ bằng tơ chỉ phải mà hai thai luôn bà côn chỉ mà cha bảo cụ cha anh ta cả vợ say chỉ bảo hà nội thái là không bền nên để ban tăng niệm chỉ khang đáng đối chân này không bền nên sống đỏ bằng chỉ hà nội thái trong cả na sống đỏ niệm chỉ hà nội thái nơi tai chỉ bậc cụ cha tại ca vọt sau đó đây hay trong cả na tham ai nè chỉ bậc cụ sang cùng là không vọt bằng tớ của sống đỏ niệm lên mà hà thái chạm tăng ta bị bền đi tới nơi tai chỉ bậc cụ sang thọ mà đã đó đây đối chân này ca sống đầy thua bậc trong cả na tham ai phiêu tầng pi bằng và miên khoa cẩn la cả lấy na mình xong cua mình có bay kho hồng pi bật tay tật chất bạc cả na mà cha nhiệt nhung mà cha đang tiến bật thiên đang bôn chẳng ót có xong phở ca khăn tay ập hơi tôi cho bố ăn chung cửa na tham à phiếp tầng pi bằng cái bậc chung cửa na sắm tay tôi vừa miên lưng lu phía xa đang bôn phía xa ti cả lấy phía xa sắp về pra khó khăn như vậy na có xong khăn tay ập hơi tôi cho bố ăn chung cửa na tham à phiếp tầng pi bằng không có bôn tay mượn đang mày chọc về ni trong cao cửa sông chuồn bò chuồn chay sợi mang cô lập bò lợn sóc cướp bạc ca chồ ca chập ran miệt đam mà cha bon mà cha đam tiền bạc thiên bon tiền lãi tiền cuồng ông bà sa ông bà sẽ ca tiền yu tiền giờ ca tiền lãi đại ban sắp bắt thoát tiền na cửa sông mà ban bò sóc chụp bạc tiền nương quất tập bò bẹ buồn bạc ca ai yu cửa sông ai miên ai yu ven chân yu và na ai miên bò sông bò cay tro lo sọc khai ai ban sọc cay sờ bài chất ẩn miên ông bà sạt tiền rèn khang đầm đau chỉ vật năng bà lẽ có sông ai miên cầm lăng cay cầm lăng chất đặt đam tam cho đôi cầm lăng sạch thiê chỉ đạt ra đã bỏ được sốt đầy sang và chuột hai đau ở rộng đó lo bà xa nằm trong vừa liệu ở cả ní cỡ sông bài ban bà to lò hốt ta đau xâm rách đầy sắp bát tầng lai bây mà nụ sang bà tầng chạ xâm rách đầy sắp bát mà nụ tỉ vẹ sang bà tầng chạ xâm rách đầy sắp bát tỉ bà nập biên sang bà tầng chạ xâm rách đầy sắp bát bà nập biên bà mạch chạ đam tiên và thiên bôn côn chay pro say ba so ba say ca tia yu tia ca tăng chất tăng bát tây bát na nộp phật tập na rư co sam bát na mui co sam ep man sam rạch du say cây bát na bát na sam ác nộp mu tân ni ayang thom atisna nát thế tari bát thua atisna đặc trưng cơ na tham phìp tăng pi bằng ban sam đai mong bát man bát ni co sam nam mat thay chop để trầm để anh yêu vang.